Раштав уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Раҫҫейре ҫӑлавҫӑсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Яваплӑ та кӑткӑс ӗҫре тӑрӑшакансене професси кунӗ ячӗпе Чӑваш Республикин Правительствин Пуҫлӑхӗ Иван Моторин саламларӗ. Ҫӑлав службин тӗп пуянлӑхӗ – унта ӗҫлекен ҫынсем. Вӗсем хӑйсене шеллемесӗр тепӗр ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварас, пулӑшу кӳрес тӗлӗшпе кунӗн-ҫӗрӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн ертӳҫи Станислав Антонов генерал-майор пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ҫут ҫанталӑкӑн кӗтмен инкекӗсенчен, тӗрлӗ аварисенчен хӳтӗлес тӗлӗшпе чылай ӗҫ-пуҫ туса ирттернӗ. Уйрӑмах ку тӗлӗшпе профилактика туни пӗлтерӗшлӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, пушарсен шучӗ чакнӑ, сарӑмсӑр вилекенсен шучӗ те пӗчӗкленнӗ. Правительство пуҫлӑхӗ уява пухӑннисене тав турӗ, яваплӑ та кӑткӑс ӗҫре малашне те ӑнӑҫу сунчӗ. Ӗҫре палӑрнисене Хисеп хучӗсем парса чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев.